אין זיבן און דרייסיגסטן יאר, איר ווייסט וואס איז די זיבן און דרייסיגסטן יאר? האט מען אראפגעלאזט א דירעקטיוו אין אונזער שטעטל אז מען דארף געפונען זעקס שונאים פונעם סאוועטן פארבאנד, נישט פינף און נישט זיבן, זעקס שונאים, זעקס שונאים דארף מען געפינען. כ'פארשטיי נישט, פארוואס? נו, נו, עס איז געווען אזא דירעקטיוו. אין קגב ביי אונז אין געפא זענען אויך געזעסן אידן, זענען זיי געזעסן א גאנצע נאכט ביז אינדערפרי, דארף מען האבן דעם רשימה, זענען זיי געגאנגען א גאנצע נאכט זענען זיי געזעסן, וואס טוט מען? ס'איז אן עבירה, זיי ווייסן דאך, און מיר האבן זייער מורא געהאט, דאך שפעטער האבן מיר זיך דערציילט אז מיין טאטן קען ווייל ער איז געווען א אנטי סאוועט, און זיי האבן אויסגעקליבן זעקס מיינע מקורב, דער מאן, דער מאן, דער מאן פון דער רייסקע וואס האט געזינגען אין די אפערעטע, און און די בוכהאלטער פון אונזער קאלכאז, א זעקס און צוואנציגסטן האט זיך געלערנט יא, און זיי פארפאלן געווארן אין דעם ערליכן. מיט צוויי יאר. יא. און וואס איז געשען? הא? וואס איז געשען? מ'האט זיי געשאסן. דארט? אין שטעטל? ניין, ניין, מ'האט זיי אוועקגעפירט, יא. מ'האט זיי בייטאג, אויף די אנדערן טאג האט מען זיי גענומען און אוועקגעשיקט ערגעץ. האט איר געהאט מורא? מיר האבן מורא געהאט פארן טאטן, יא. מורא געהאט פארן טאטן וואס. אלע האבן געוואוסט אז אייער טאטע איז א. יא, מען האט געוואוסט אין שטעטל, יא, זיין ווערטער ראטן באמאכט איז געווען אויף דער צונג ביי אלע וואס זענען געווען אין שטעטל, מער און זייער, נאר וואס דען ווייזט אויס די ארבעטער פון דער געפאו ווייזט אויס אז זיי האבן אויך געוואוסט ווער מיין טאטע איז, ער איז געווען זייער א חשוב'ער מענטש און מען האט אים זייער ליב געהאט, און זיי האבן אים דורכגעלאזט, דורכגעלאזט מיט גאט'ס הילף.